Дорооболоруҥ, бүгүн марафонум сорудааҕын толороммун, бэйэм бу клеточное питаниены сиэммин результаттарбын кэпсиэхпин баҕарабын. Мин клеточное питаниены сиэбитим 2019 сыл кулун тутарыйтан. Онтон результатым, самый улахан результатым диэн хаҥас кулгаам хронический гнойный отит диэн оҕом тахпытын диагностаатым. Онтукайбын билигин олох сүттэ диэн мин наһаа үөрэбин. Онтон бу хаҥа клеточное питаниены сиэн баран, ол хроническай отитын содулун барытын олох организм глубинатыттан ыраастыыр дии саныы сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ, бириэмэ бириэмэннэн туох организм мым очищение барар. Сылдьан эрэн мин температуралаан кэлэбин, онно буоллаҕына туохтуубун Силис бөҕө тахсар, онно били хаҥас өттүбүттэн эрэ тахсар. Холобур, тымныы иҥнэ эбитэ буоллар, уопсай барыта тахсыа этэ буоллаан диэбит. Аҥаар эрэ өттүбүттэн хайыыр, онно аҥаар эрэ өттүм кыһыйа-кыһыйа туохтуур. Силис таһаарар, өтөлүннэрэр иҥин. Онон бу продукталар олох үчүгэйдэр диибин. Мин былаанынан аан бастаан инулинтан уонна не инулинтан саҕалаабытым. Билигин бу инулин диэн таблетканы иһэн сылдьабын. Сарсыарда киэһэ сиибин. Уонна кэнники бу кардиобитин диэни били Аалита Мустафаева тугун лекциятын истэн бараммын олох очуогу үчүгэйдик снимайдыр диэбитин иһин мин атаҕым иҥин куйааска иҥин онно куоракка бардахпына вообще очуоктуубут. Ол иһин кардиобитини хайаабытын олус үчүгэйдик дьайар эбит очуокка именно. Наһаа минньигэс амтаннаах, наһаа сөбүлүүбүн. Онон антивируһу эмиэ постоянно сиибин, потому что мин ол гнойное отитим туохта воспаление буолбакка вируснай диэммин санааҕа кэллим. Потому что антибиотигынан эмтии сатааннар кыайбатахтара туох обычно медицина. Антивируһу подключайдаабытын кэнниттэн ол оннук временами туохтан ыраастыыр олох глубинаттан ыраастыыр диибин. Онно бу кэнники новинкаттан Т-98 ол сөбүлээн сибин эмэ күүстээхтик сиһдьэм тоҕо диэтэххэ бу күһүн бара сылдьаммын туохха УЗИга түспүппэр бүөргэр таҥас бүөргэр кистаалааххын уонна уҥ өттүгэр гемангиома баар диэбиттэр. Туохтан аптека эмин испэппин, бу клеточнайны эмтэнэ сылдьабын. Онтон результатын сүлэстиэҕим диэн. Т-98 чувствуйдуун эмиэ маннык тохтуур ыраастыырын ол тугу. Онно били сиһим ыарыыта туга характера уларыйда. Хайдары урут ортотунан ыйдыр этим, билигин буолла хаҥас өттүгэр смещение бар курдук ыарыыты. Хайдары чувствуйдуун. Оны хаамы сөбүлүүр тугум диэн буолланы бу кедровитигимиэ постоянно сиибин киэһэ сырдык. Иһигэр буоллаҕына үчүгэй арыылаах, амтаннаах, оннооҕор сиэним сиир, кыыһым сиир, сиэним вкусные витаминки диэн ааттыыр. Онно бу Success Day, Success Night диэн эмиэ постоянно сиибин. Сарсыарда day сиибин, киэһэ утуйуом иннинэ night сиибин. Наһаа үчүгэйдик day сиэн бараҥҥын күнү быһа сэниэлээх сылдьаҕын. Уонна night сиэн бараҥҥын олох кыһыл оҕо курдук утуйаҕын. Наһаа үчүгэйдик утуйан тураҕын. Астынан, уугун ханан, настарыанньалаах. Онон наһаа үчүгэй продукталар диэн мин барыгытыгар сүбэлиибин. Махтал болҕомтоҕут иһин.